Tuliram ranghang nong kache thangplop lun sepo jaram ti sophan akerap kapajar. EM lun sing teron kache chakalam chak kache papleng pledar jok kivangji MSc election ahot kisung krong jang ring. Sami lang solang water supply scheme doko kapita radatum langchun longwangwe. Kardom pinya Adap Abirta long panili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Ajak dingklui pen kiso kapangji karbeng long along rea long chot kali asam angkang pia long ta nong nam kache thangplop lun sepo jaram tiso kiso kachilang ijia phanpura karbeng long autonomous council CM tuliram ronghang suri thoke patangka kerap kipidun. Ahot isi Jasamet Ningkan Parokre Circuit Ratrok Narkep Ningkan Parokre Circuit Ratrok Circuit Lapen Nonpuan Sitami Karbenglong Along Realong Lun Temoke Tok Thek Lun Ateot Kipi Thek Nai Lapen Hirbangke Thek Nai Anparta Lamet Po. Lason se alang li karbi khaya hampang arjana long kateni unipin karjumi pe kalun alam thelapen ateot armung pen kapar jote kang abang phu joyram tiso alang li kedam tang penangan aningkan pen kiso thektik lapen kiso ngapor hota karbi khayang bongke thekere lapen kiplang ke phi atumta kacherap cheto dunji kadi kachichak don prongajok penangan arni pen kisung ke bar chechak nangno. Bangso alam apathak social media lapen birta alo along kiklang karbenglong autonomous council CM tuliram ronghang thekdon longsi alang le ningduk chepaklang ponno lapen joyram tisophan tongsekot pen keso kapachilang idamji aphan pura karbi film society akong chunbang dilip pe KFS pangrom chunbang jibon teron lapen karbenglong morning star football club academy a principal diganta teron atumaphan pin khatsi suri throkke patangka kerap papidam toilo. Lason thak thaksi ajak dingklui pen diabetes ake soka cholong nong nam kache thangplup karbi lamar jana long kache parjan don abangphu samson te ranga phan setami sei kache lang ijia phanpura suri phlikya patangka kerap papidam toilo. Roshan Hanse report Karbenglong live. Kedamtang MSc election hot Mahamaya constituency kaparlo manai rong hanga rong lapen EM lunsing teron lam thulam dokpen vote kacho hangdama hot kache chakte kangalam chak kache papleng pledere jok ning kang samse chepaklang se BJP pen che odun se ASDC asong kache paok dun japan kache sek election hot vote a joine kilu kilo maraba tamaphan lam thulam dokpen baisi amithang ale aphan kachema thalok asongja ilitum karbenglong arlota dope lake anutinta chini horlo mate theklong horlo vote amen pen rada tumaphan kachong thoidet asongja ke EM lunsing teronta inutlo athe kedamtang MSc election hot Mahamaya constituency kaparlo manai rong hanga rong radatum mesen kacheleng atobar dolong lapen ki junalang anparta sarkar ahem sohai hui our side long dun jimeni puse ning kache thedun pen lunsing teronaphan vote pidun pen pahai don se MSc pamanun lo lapen non ke alangli Mahamaya arada hirjume penajok EMR puanta long dun lo bonta alang litum vote ki pidun ale ke long dun ke non rat thor pakpen cheka dolong methang kache salam nang hendo manai rong hanga rong radatum akoy ke wana tengki EM lunsing teron kedamtang MSc election hot vote nang chohangno lapen hailo te ladak arong si kiching si sainang klem popusi lamchak chipitikang no bonta election haide raphike nilitum abatai batai kachoning redam sitami anu kan thongchekrong daksi nang panung koklo election hot bangke wangpo ali tami nang people ringwell tami nang people bahem so tami adonti nang piet po la pusoning je kang po aku kedam tang la MSc election hu tami lunsing sa tami wanglo wangpen adolong tami lang litum mata thekang long lo stami election ke hailo te ni dak sinang ot paprang po alam lo tami election haide pe na phi mangeni tum ko alan ni ke chohang tami nang pi pedelo amasip ni tum la rat pen claim nang ko la so dolong mang ke theni tum mane lalo ke the Thomas Council ke chari ke the ding tum tami
atau ano ke do karbi tumhan mi chilang thekte pusini lima thada Sarkar along le dodon sita thangnat akirap kilong le darajok non regional asong mate ASDC along se kachirak chitodon japan chisik bom loputa alang litum lam the chapaklang pon tinilo rat pen singrum pen chi than si chengwai lo so kam ta claim pen non mangi sarkar ke dolong dudun ta ali avelo itu pusima thalo sarkar ke du pen ta acha thangnara kirap ave por itum tanon mangke regional SDC na le duduna cipa dun pen ku alang litum nanglang jima nanglang le la bangke alang litum alam lo stami nonang ko bangke ni litum la regional party vansi dopu mane bahut regional party SDC vansi bhutta pipo Manai rong hanga rong arada tumapan pangbar dam polote Mahamaya constituency kaparlo prejja marong alongta kedamtang MAC election hot EM lunsing teron lam thulam dopen vote kachipalong japan lamchak kachipi dokok tahai lasi alang litum sitami kewangji lang MAC election hot ke manai rong hanga rong arada tumason mande dede jima News Desk report Karbeng Long Live Korkanthi constituency kaparlo sami lang solong kapangnitan water supply scheme doko kapita lang ejoy junlong lelang pusi hadak rong radatum ningduk chipirinti radatum mesena lang junlong nang chipojok sarkar panjasamet PHE asai kamatum Karbenglong arlota ongdung adimalong water supply scheme pangnipono bangso scheme kapangnipen ongdung rong ropa radatum mesen kachi thengalang junponlong bomno lapen along ki pini arnian ta ki junlong le dolang Lason si kedam taningkan crazer kebra thoknar kebra pho aningkan samilang solong kapangni water supply scheme pini arnianta radatum langjunong le detlo pusi hadagar radatum ningduk chipirenti langgi junong jikalisi chokomar anta kavederajok bangso water supply scheme ke lapuamatse pangram subikokno asame satum asar palam the ase guru na baihal thokat koi no thaka he bhal pasonsi bangso water supply scheme ta doko ka phita radatum langjun long de detke kavedet memulo pini arni lang enjoy ki junong le derajok hadaga radatum local MAC lapen Karbenglong autonomous council along arpu ke dotum nang homri nangji lapen puthot lang abar sai nang pitunang ji buse kachonangri padopon Lang hinpen sarpang re ingti Karbenglong Live Karbi Students Association atum patra pripanse Jerikendeng Don Bosco School asai hemalok niphai serke parni somendar angkang khaiso khaibarem arani katalon padodon West Karbenglong Jerikendeng Don Bosco asai hemalong Karbi Students Association atum patra pripanse somendar angkang pi khaiso khaibarem arani katalon padodon Mayalong KSA Abidisar Sarsing Ingleng Karbi Lamedamai Nihang Karbi Anglong Akongchun Bang Ramsing Gathar Amring Constituency Abarem VDC Chairman Borsing Ingti Lachit Terang Dharam Singh Thousand Pastor Renal Hanse Jerikendeng Junior College Principal Bidya Singh Timong Jerikendeng Don Bosco School Afadar Lapen Jerikendeng PS AOC Atumta Chitongdon Maya longka Chitongdon kedoan manpeng aluhiatum ahinpen khaisu khaibare matum ning isibet pen kacharakom thekjiaphan lapen methang aja kong third pen kacharakom thekjia puthak RD dojot pen kachathan chimum padupansi non malong pirthi alongka tehornot corona ke sopan kachapachok dun thekjia puthak setami kachathan chimum padupan Kheroni pen mohanteron Karbenglong Live Pini Adap Abirta ke lapon sakang toniklo do methak me kardom